Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жинда килищги битӀун, ишараги гьабун, хӀадисазда рехсей гьабурал гӀамалал жуца Рамазан моцӀалъ гьазде кӀвар кье абун. ТӀаде щвараб Рамазан моцӀги февраль моцӀлъун гурони бихьулеб гьечӀонани, гьевги ккола гуккарав чи. Мисал бачина церехун рукӀаразул, гьейгиха чӀужугӀаданалъ, муъминай чӀужугӀаданалъ, салафу-салихӀиназул цоясул чӀужуялъ жиндир росасда абулеб буго: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял диналъул вацал, Рамазан моцӀ тӀаде щвей, гьеб буго ТӀадегӀанав Аллагьасул рахъалъа жиндир лагъасе кӀудияб фурсат, кӀудияб рес, шанс буго гьеб ахираталъе нахърател гьабизе. Къад кӀал кквеялдалъун, цинги гӀелму тӀалаб гьабиялдалъун, гӀелму малъиялдалъун, рес бугебщинаб лъикӀаб гӀамал гьабиялдалъун, къаси-къаси, цинги тӀагӀам кьун, какал ран, дугӀа гьабун. Гьединлъидал гьаб Рамазан моцӀ бачӀинегӀан вукӀаралдаса Рамазан моцӀалъ чи хисичӀунани, гьев чи ккола гуккарав чи. ТӀаде щвараб Рамазан моцӀги февраль моцӀлъун гурони бихьулеб гьечӀонани, гьевги ккола гуккарав чи. Рамазан моцӀ бачӀинегӀан вукӀаралдасан Аллагьасда аскӀов чи лъикӀлъизе ккола Рамазан моцӀалъ. Рамазан моцӀалъан къватӀиве араб мехалъги чи батӀияв вукӀине ккола Рамазан моцӀ бачӀинегӀан вукӀаралдаса. Гьаб Рамазан моцӀ буго жиндилъ гӀемераллъун ругел кьер-кьерал гӀибадатал жиндилъ гьаризе бегьулеб моцӀ. Мумкин бугонаниги, нилъеца жакъад рехсей гьабила заман гӀураб къадаралъ, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жинде килищги битӀун, ишараги гьабун, хӀадисазда рехсей гьабурал гӀамалал жуца Рамазан моцӀалъ гьазде кӀвар кье абун. Жинцаго аварагасги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьарулел рукӀарал ва гьединго асхӀабзабазги хадусел салафу-салихӀуназги гьабулел рукӀарал. ТӀоцебесеб гӀамал гьеб ккола къиямул-лайли, сордо чӀаго гьаби. Сордо чӀаго гьабиялда гьоркьобе гӀемераб жо уна, гӀемераб баян кьун буго гьелъие гӀалимзабаз. Гьелда гьоркьобе уна таравихӀал райги, гьелда гьоркьобе уна гӀалимзабаз кьурал батӀи-батӀияб магӀнабазда рекъон, жив къаси суда гьав кьижиги кьижун тӀаде вахъун, какал ран, Къуръан цӀалун гӀибадат гьабиги. Ну, бищун дагьабниги, таравихӀал райниги чиясухъа Рамазан моцӀалъ бажаризе ккола. Жиндие къиямул-лайли, Рамазаналъул сордо чӀаго гьабураллъун вукӀана абураб цӀар, даража щвезе кканани. Гьеб сордо чӀаго гьабиялда хурхун, Бухариясги Муслимицаги бицараб хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه». Щив чи вугонаниги жинца Рамазан моцӀ чӀаго гьабурав, ай Рамазан моцӀалъул сордо чӀаго гьабурав, гьеб сордо чӀаго гьабиялъул жиндие къотӀи гьабураб кириялдаги божун, гьелъул хӀисаб-суалги гьабун, Аллагьасе гӀололъун церехун арал мунагьал чурана гьесул абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Ва гьединго хӀадисалда жиб бицараб Тирмизияс, Насаияс, Абу Давудицаги аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «إن الرجل إذا قام مع الإمام حتى ينصرف كتب له قيام ليلة». ХӀакълъунго чи жив имамгун цадахъ вахъун чӀараб мехалъ, имам нахъе инегӀан, гьев чиясе хъвала сордо чӀаго гьабуралъул кири. Сордо чӀаго гьабуралъун вукӀуна гьев абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Цебехун бицухъе, гьаб сордо чӀаго гьабиялъул даражаби батӀи-батӀиял руго. Жив-жив чиясда жиндир-жиндир хӀал лъикӀ лъалеб батила, ну гӀам гьабун абунани, нилъехъа бажарулеб жо Рамазан моцӀалъ сордо чӀаго гьабиялъул, гьеб букӀунеб буго 9 таравихӀал рай. Гьебги цо дагьабниги халалъанани, гӀадамазул зигара баккулеб буго гьебго заманалъ. Аварагги асхӀабзабиги салафу-салихӀуналги сордо ккун таравихӀазда рахъун чӀун рукӀараб мехалъ. Жакъад къоялъги нилъеца хал гьабе, гӀумруялъ рукӀаралги ратила, гьадинго добасан бихьизабулезухъ балагьулеги ватила. Дора ругел чагӀиги, нилъги, батӀи-батӀиял чагӀийищ кколел, дозие макьуги гӀолеб, дозие дуниялалъул ишалдеги дол регӀулел, нилъ регӀуларел, цо дагьабаги таравихӀал халалъанани, нилъер зигараги баккулеб. Гьеб жо ккола нилъго нилъецаго махсараде кквей, нилъеда хӀакъикъаталдаги Рамазаналъул къадру-къимат бичӀчӀунгутӀи, цебе бугеб ахираталъул нилъеца хӀисаб гьабунгутӀи. Мисал бачина церехун рукӀаразул, гьейгиха чӀужугӀаданалъ, муъминай чӀужугӀаданалъ, салафу-салихӀиназул цоясул чӀужуялъ жиндир росасда абулеб буго: «قد ذهب الليل وبين أيدينا طريق بعيد». Гьаб сордо анила абулеб буго алъ росасда. Нилъеда цебе жеги нахъа тезе кколеб халатаб нух бугила. «وزادنا قليل», нилъер цадахъ сапаралъ босулеб къачӀайги цӀакъго дагьаб жо бугила нилъер. «وقوافل الصالحين قد سارت قدامنا», дол лъикӀал чагӀазул къапилабиги нилъеда цере-цере анила ва нилъги хутӀун ругила абун. Ай, гьей чӀужугӀаданалъ жиндир росасда, росасул хьул лъезабулеб букӀун буго сордо чӀаго гьабиялде. Гьелъ, диналъул вацал, тӀадеги абизе бокьараб жо буго нилъго кантӀизаризелъун насихӀат хӀисабалда. Нилъеца гьабулеб жоги гӀицӀго цохӀо таравихӀал ругелъулха. Гьеб таравихӀал закъокълъун чӀечӀого абураб магӀнаялда буго нилъеца гъобщинаб шамат къоялъ тасбихӀалъул какги базе тӀаде босараб. Цин таравихӀал ран хадусала чияс рокъове щвараб мехалъ гьабулеб жоги гьабулебги гьечӀолъиялъха. Цо гьаниб гьабунани гьабун лъугьунеб буго, гурони гьабун гӀаде щолеб жо гьечӀо. Амма гьебго заманалъ нилъеца хал гьабеха, таравихӀал ран рокъоре щвараб мехалъ, нилъ регӀулел руго чанги-чанги жоялъе. Хасго шагьаралда гӀебеде, исанани дун эхеве щвечӀоха, гъоркьисала цересел саназ шагьаралде щвараб мехалъ, гъура ругел чагӀаз бицунеб букӀана, дидагоги беразда бихьана, гьаб Рамазан моцӀалъ гӀадин чӀаголъи киданиги букӀунарила кафеябазда, рестораназда Рамазан моцӀалъ гӀадин. Гъолъул магӀнаха, таравихӀал лъугӀарабго кафеязда, цинги рестораназда жанир ракӀарулел рукӀун бусурбаби. Нилъер батӀахъ гьелдехун инкар гьечӀо. Гьеб жо бегьулареб жоги абулеб гьечӀо, диналъул вацал, цадахъ гӀодор чӀейги, ракӀал журайги гьеб лъикӀаб бецараб жоги буго. Ну гьебго заманалъ сагӀатал хвезари, гьедин гӀодорги чӀун чаялда нахъа. Гьениб цӀалулеб жо Къуръанги букӀунаро хӀакъаб жо. Гьениб бицунеб жо лъикӀал чагӀазулги диналъулги букӀунаро гӀемерисеб мехалъ. Гъибаталъул, бугьтаналъул бицинчӀого хутӀулеб батани, гьеб талихӀ буго. Гьединлъидал, диналъул вацал, цо гьаб жоялдаги кантӀе. Нилъеда лъазе ккола. Нилъеца гӀемераб бицана Рамазан моцӀалъул гьабураб гӀамал-гӀибадаталъул тӀокӀлъи ва гьебго заманалъ гьагъалдаго борцун, гьагъалдаго релълъун, Рамазан моцӀалъ гьабураб мунагьалъул квешлъиги тӀадегӀанлъула, квешлъиги цӀикӀкӀуна. Гьелде кантӀизе ккола нилъ. Хадусеб, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, жинда ишара гьабураб Рамазан моцӀалъ цӀикӀкӀинабизе гӀамал-гӀибадат, гьеб ккола дугӀа гьаби. Аллагьас Къуръанда абулеб буго: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان». Дуда гьикъараб мехалъ, дир лагъзадерица дир хӀакъалъулъ, дун вугила абулеб буго Аллагьас, гьесде гӀагарда вугев чи, дида лъалила гьесул хӀал. Хадуб абулеб буго Аллагьас: «أجيب دعوة الداع إذا دعان». Дида гьесул хӀал лъала, гьесул бугеб къварилъиги лъала. Цинги гьесие камураб жоги лъала, гьесие бокьараб жоги лъала дида. Хадуб Аллагьас абулеб буго: «Дица дугӀаялъул жаваб гьабулаха гьесие дугӀа гьабунанила», – абун. Цоги хӀикматаб жо, гьаб рехсаралъун бугеб аят, ТӀадегӀанав Аллагьас рехсолеб буго кӀал кквеялъул аятазул бицараб бакӀалда. Гьелдалъун нилъ Аллагьас рачунел руго, нилъ Аллагьас кантӀизарулел руго, кӀал ккун ругеб мехалъ дугӀа гӀемер гьабизе ккеялде. Гьединго абулеб буго Аллагьас Къуръаналда: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقال ربكم ادعوني أستجب لكم». Нужер БетӀергьанас абулеб буго: «Гьаре дида, дугӀа гьабе диде вуссун, дица гьесие жаваб гьабилин», – абун. Гьанже кӀал ккурав чиясул хаслъи дугӀаялъул щибин абунани, гьелда хурхунги руго хӀадис аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, тӀоцебесеб иргаялда Тирмизияс бицараб, гьединго имам АхӀмадица бицараб, радияллагьу гӀангьума: «ثلاثة لا ترد دعوتهم». Лъабгояв вуго жудур дугӀа нахъ чӀваларел, лъабгояв вуго жудур дугӀа къабул гьарулел. ГӀенекке, «الصائم حتى يفطر», тӀоцевесев, кӀал ккурав чи кӀал биччазегӀан. Гьединаб жо кида букӀунеб? КӀал ккурав чи кӀал биччазегӀан дугӀа къабулав вукӀунила. «والإمام العادل», кӀиабилев гӀадлу битӀарав имамги, «ودعوة المظلوم», жинда зулму гьабурасул дугӀаги, хадуб абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жинда зулму гьабурасул дугӀа борхула, накӀкӀалги тун тӀадехун. Гьезие рагьула зобалазул каваби, «ويقول الرب», Аллагьасги абула: «وعزتي لأنصرنك ولو بعد حين», дир тӀадегӀанлъи хӀайги гьедулевго жуго Аллагьха. Ай гьедигӀанги бичӀчӀизабулеб буго залимав чиясда, яги жинда зулму гьабурасда бичӀчӀизабулеб буго Аллагьас гьедизеги гьедун. Аллагьас гьагила дир тӀадегӀанлъи хӀайги гьедулев вуго Аллагь, цо дагьаб кватӀун букӀунги, дица дуе квер бакъичӀого теларин абун. Гьединлъидал, диналъул вацал, гьаб зулму гӀемерав чияс жинде кӀвар кьолареб жо буго, хасго жакъа къоялъ. Цинги бергьарас къарав, къарасда хӀал гьабулеб, жиндида нахъа чагӀи ругел гьечӀезда хӀал гьабулеб, хъулухъалда ругез гьечӀезда хӀал гьабулеб, гӀажаибаб заман буго гьаб нилъер заман. Гьаб хӀадис кӀочон тоге аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Аллагьас кида гьабунгиха, цо дагьаб кватӀаниги абулеб буго Аллагьас, жинца дуе квер бакъичӀого теларо. Хадуб гьаб рехсанаха хӀадисасулъ: «والصائم حتى يفطر», кӀал ккурав чиясул дугӀа къабулаб букӀуна кӀал биччазегӀан абун. Гьаб бугоха мутӀлакъго общий гӀаммаб къагӀидаялъ кӀал ккурав чиясе бугеб жо. Гьелда тӀадеги гьаб Рамазан моцӀги хал гьабунани, жиндилъ лагъ Аллагьасде гӀагараб, кин лагъ Аллагьасде гӀагарав вукӀунев? Вакъараб мехалъги гӀорцӀараб мехалъги чи цо вукӀунаро. Вакъараб мехалъ чи загӀиплъула, вакъараб мехалъ чи жиндирго лагълъиялъеги Аллагьасул бетӀергьанлъиялъеги мукӀурлъула чи. Щайгурелъул, Аллагьас жив жакъадги, метерги, сезеги чанго къоялъ вакъизавунани, дагьвагӀаги жив вакъизавунани, жив жого гурев чи вукӀун вичӀула лагъасда. Гьелъ мукӀурлъула жиндир загӀиплъиялъе. Гьедин загӀиплъараб мехалъ, гьедин мукӀурлъараб мехалъидал, жив абураб жо, дун абураб жо, чиясда жанисан тӀагӀараб мехалъидал, гӀагарлъулев лагъ Аллагьасде. Гьебго заманалъ Рамазан моцӀги букӀун, Аллагьги гӀагарлъулев вуго лагъасде, дугӀа къабуллъиялдалъун, рахӀмат рещтӀиялдалъун. Гьелъ, хириял диналъул вацал, гьаб Рамазан моцӀалъ дугӀа гьабизе барахщуге, хӀалкӀун тун дугӀа гӀемераб гьабе. Нижехъе гӀемер рачӀуна гьариял, хасго гьадаб Украиналда ругел гӀолохъабазул эбел-инсуца дугӀа гьабила абун. Гьабила дугӀа, дугӀаялъул гьабиялъул батӀаго кӀудияб захӀмалъи гуро бугеб. Но гьаб бакӀалда бичӀчӀизе ккараб жо буго цо, хасго Рамазан моцӀалъ. Рамазан моцӀги бугонани, кӀал ккунги вугонани, жеги жалго, гъол лъималазул эбел-эменги ругонани, гьаб лъабго-ункъго сабаб данделъулеб заман буго гьаб Рамазан моцӀ. Нужецаго гьабураб дугӀа цӀикӀкӀун къабуллъизе хьул цӀикӀкӀараб буго нижеца. КигӀанго жал ниж нужер берзукь имамзаби, гӀалимзаби абун ругонаниги. Гьелъ дугӀа гьабе. Хадубги дугӀа къабулаб заман, гьеб ккола кӀал биччалеб гӀуж, именно кӀал биччалеб лахӀзат. ХӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жиб бицараб ТӀабараниясги Ибну Мажагьицаги, ГӀамр бин ГӀас, гьесул вас ГӀабдуллагьица, радияллагьу гӀангьу, абулеб буго, аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «إن للصائم عند فطره لدعوة ما ترد». ХӀакълъунго дила, кӀал ккурав чиясе кӀал биччаялда аскӀоб букӀунила жиб нахъ чӀвалареб къабулаб дугӀа. Нилъ кӀал биччалеб мехалъ, гӀедегӀула нилъерго бакъараб чехьалъул хьул гӀорцӀизабизе. Нилъеда бажарула, гьебги киназдаго гуро, чанго соналъ уже кӀал кколеб бугонаниги, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, кӀал биччада аскӀоб гьабулеб букӀараб дугӀа гьабизе. Гьелда къокълъун чӀола нилъ гӀемерисеб мехалъ. ТӀадеги цо кӀиго минуталъ гьаризе жо гӀемераб букӀуна, кӀиго минуталъ гӀемер жо гьарула чияс. Гьеб кӀида тӀаде дугӀаги жубанани, гьеб буго дугӀа, жиб къабулаб дугӀа. Гьединлъидал гьав ГӀамр бин ГӀасил вас ГӀабдулла, радияллагьу гӀангьу, кӀал биччаялда аскӀов, إذا أفطر دعا أهله وولده ودعا. Гьесдила жиндир агьлуги рукъалъул чагӀи лъималги ахӀун, цадахъ гӀодовги чӀун гӀам гьабун дугӀа гьабулаанила. Гьеб буго кӀиабилеб дугӀа гӀемер гьаби. Лъабабилеб. Рамазан моцӀалъ жинде цӀикӀкӀун кӀвар кьезе бихьизабуралъунги гӀибадат ккола Къуръан цӀали. Щайгурелъул, гьаб Рамазан моцӀго буго Къуръаналъул моцӀ. Шагьру Рамазана шагьрул Къуръан абула. Рамазан моцӀ бугила Къуръаналъул моцӀ. Щайгурелъул, Къуръанда буго аят: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. Рамазан моцӀ бугила жиндилъ Къуръан рещтӀараб моцӀ. Гьединго абулеб буго Аллагьас: إنا أنزلناه في ليلة القدر. Нижеца гьеб Къуръан рещтӀана Лайлатул Къадри сордоялъ. Хадубги абулеб буго: إنا أنزلناه في ليلة مباركة. Нижеца гьеб Къуръан рещтӀана баракатаб сордоялъилан абун. Ай Къуръан нилъехъе рещтӀараб буго Рамазан моцӀалъ. Гьелъ алда абула Къуръаналъул моцӀин абун. Гьелда тӀадеги цебехун дида лъалеб букӀинчӀеб, цӀияб гьанже дандчӀвараб хӀадис буго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жиб бицараб ТӀабаранияс. Гьаб цохӀо Къуръан гуребги, церехун рещтӀаралщинал тӀахьалги рещтӀун руго Рамазан моцӀалъ. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Унзилат сухӀуфу Ибрагьима», дов Ибрагьим аварагасул, гӀалайгьиссалам, тӀанчал рещтӀана, «аввала лайлати мин Рамазана», Рамазаналъул тӀоцебесеб сордоялъ. Хадуб, «ва унзилати Таврату ли ситтин мадат мин Рамазан», Таврат рещтӀана Рамазаналъул анлъго къо араб мехалъ. Инжил рещтӀана Рамазаналъул 13 къо араб мехалъ. Забур рещтӀана Рамазаналъул 18 къо араб мехалъ. «Ва унзилал Къуръан ли 24 халат мин Рамазан». Къуръанги рещтӀана Рамазаналъул 24 къо араб мехалъ абун абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадисалда. Гьединлъидал цинги живго аварагасги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьаб Къуръан жиндир мугӀалимасдасан лъазабураб буго Рамазан моцӀалъ. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, мугӀалим щив вукӀарав? Жибрил гӀалайгьиссалам. Муслимица бицараб хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Инна Жибрил гӀалайгьиссалам кана ялкъагьу фи кулли санатин фи Рамазана, хӀатта янсалиха». ХӀакълъунго Жибрил малаик гӀалайгьиссалам аварагун дандчӀвалаанила щинаб соналъ Рамазан моцӀалъ, Рамазан моцӀ инегӀан. «ФаягӀриду гӀалайгьи Расулуллагьи саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам ал-Къуръан». Гьанже гъодин Жибрил вачӀараб мехалъ, аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, Къуръан гъосда цебе цӀалулаанила, мугӀалимасда цебе Къуръан цӀалулаанила аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Хадубги хӀадис буго Бухарияс жиб бицараб. «Ва кана Жибрил ялкъагьу фи кулли лайлатин мин Рамазана». Жибрилила аварагун, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, дандчӀвалаанила Рамазан моцӀалъул щинаб сордоялъ, «фаюдарисугьу ал-Къуръана». Гьеб мехалъ жинца аварагасда, гӀалайгьиссалату вассалам, Къуръан малъулаанила. Ва лъабабилебги хӀадис жиб бицараб Бухарияс, аварагасул лъади ГӀайшат радияллагьу гӀангьа абулеб буго, аварагас абунила, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жиндир яс ФатӀиматида: «Инна Жибрила кана югӀаридуни ал-Къуръана кулла санатин марратан». ХӀакълъунго Жибрилас жинда Къуръан малъулаан щинаб соналъ цо-цо нухалъ, ай цо Рамазан моцӀалъха. Хадуб абулеб: «Ва иннагьу гӀарадани ал-гӀама марратайни», амма гьаб соналъ жиндихъе вачӀанила Къуръан босун, Къуръан малъизе Жибрил кӀиго нухалъ абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Хадубги абулеб буго: «Ва ла урагьу илла хӀадара ажали». Гьедин вачӀиналъе гӀилла сабаблъун дида бихьулеб гьечӀо дир гӀажал гӀагарлъун букӀин гуреб. Дие хвезе заман щун букӀин бичӀчӀана дие гьелдасан, абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, яс ФатӀиматида. Хадубги абулеб буго: «وإنك أول أهل بيتي لحاقا بي». Ва хӀакълъунго, ФатӀимат, мун дидаса хаду, дир рукъалъул агьлуялъул дида хаду ячӀинзе йигей, ай хвезе йигей, тӀоцейисе мун йикӀинзе йигила абун. Гьеб мехалъ ФатӀима, радияллагьу гӀангьа, гӀодулей йиго, цо дагьаб заман ун яги елъулейги йиго. Гьанже гъой гӀодараб мехалъ, аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам: «أما ترضين أن تكوني سيدة نساء أهل الجنة؟» ФатӀимат, мун разияй гьечӀищ Къиямасеб къоялъ доб ахираталда алжаналъул руччабазул сайидат цеяхан йикӀинзейила абун. Гьедин абураб мехалъ, елъарайги йигила, гьимарайги йигила ФатӀима, радияллагьу гӀангьа. Гьелъ, диналъул вацал, хириял бусурбаби, гьаб Къуръан Рамазан моцӀалъ гьадинги тӀад хӀур чӀван буго нилъер Къуръаназда. Нилъеца Къуръанал киназго, цо заман дир ракӀалда буго, гьадаб дин байбихьараб заманалъ киназго босулаан къецалда Къуръанал. Рокъор рукӀине. Доб мехалъ щолел рукӀинчӀоха киназего гӀадин, щвараб жо киназго росун толаан. Дол росарал Къуръанал рагӀад нилъер почти киназулго рокъор руго тӀад хӀурги чӀван. Дуца абила дида лъаларин абун, дуда лъаларо, дур лъималазда лъаларищ Къуръан цӀализе? Чан сон бугеб, чан соналъ нилъеца лъимал къватӀире выпуск риччалел гьечӀо Къуръан цӀализе лъалел? Гьелдалъун дие абизе бокьараб жо гьаб жо буго нилъеца рехун тараб аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалама, суннат. Цо-цониги цо дурго ракӀ гъезе, дур васасда жаниб щиб жо бугебали лъазе. Цо босе цебе Къуръанги. Цо кье 10 минут Къуръаналъе, тӀаме лъимер Къуръан цӀализе. Цинги гьеб Къуръан буго къиямасеб къоялъ шафагӀат гьабулеб жо. ХӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, жиб бицараб имам АхӀмадица: «الصيام والقرآن», гьаб кӀал кквеялъгила, цинги Къуръаналъгила, жинца жин лагъасе шафагӀат гьабула къиямасеб къоялъ. КӀалалъ абизе бугила: «أي ربي منعته الطعام والشهوة فشفعني فيه». Ккураб кӀалалъ абулила: «Я БетӀергьан Аллагь, дица гьев нахъ чӀвана квандаса, дица гьев нахъ чӀвана эсие бокьараб жо гьабиялдаса, дун биччанте эсие шафагӀат гьабизейила», – абун. Къуръаналъги абулила: «منعته النوم بالليل فشفعني فيه». Дица гьев гьукъана къаси кьижизе виччачӀо, дун Къуръан цӀалулев вукӀиналъ. Биччанте дун эсие шафагӀат гьабизе абун абула Къуръаналъги. Хадуб абулеб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам: «فيشفعان». Ккураб кӀалги цӀалараб Къуръанги биччалила гъол лагъасе шафагӀат гьабизе абун. Гьединлъидал цо рехун рукӀарал салафу-салихӀун, доз гьаб Рамазан моцӀ тӀаде бачӀараб мехалъ кинабго жо рехун тун, кинабго гӀибадат жибго тун, фариза букӀинарищха, кин хутӀараб гӀибадатги жибго тун, жал руссулаанила Къуръаналде. ГӀусман асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, лъабабилев халифа, гьев чияс Къуръан лъугӀулаанила цӀалун, щинаб къоялъ цо-цо нухалъ Къуръан ахире щолаанила гьесул. Хадув имам ШафигӀи, радияллагьу гӀангьу, гьес Къуръан ахаде щвезегӀан цӀалулаанила Рамазан моцӀалъ 60 нухалъ. Гьебги какилъ цӀалулебги рикӀкӀичӀого. Хадусебги мисал, имам Малик, радияллагьу гӀангьу, Рамазан моцӀ тӀаде щвараб заманалъ, цинги дов вукӀанха хӀадисалъул чи. Дос хӀадисги жибго толаанила, гӀелмиялъул мажлисалги толаанила, жив вуссунаанила Къуръан цӀалиялде. Суфьяну Саври, гьевги кинабго гӀибадатги жибго тун, вуссунаанила Къуръан цӀалиялде. Гьединго Зугьри, Шигьабу Зугьри, гьавги ккола табигӀиназул чи, Мадиналда вукӀарав кӀудияв факъигь. Гьевги Рамазан моцӀ тӀаде щвараб мехалъ, хъван бугоха: «يفر من الحديث», хӀадисасан тӀурулаанила гьев. Ай хӀадисги жибго тун, вуссулаанила Къуръаналде, гӀелмиялъул мажлисалги жалго тун вуссулаанила Къуръаналде. Гьединлъидал, диналъул вацал, цинги гьалдеги кӀвар кье. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу.